Сахаайта Айталина Мойтохонова төрүт үгэһи, култуураны өрө тутан оҕолорго уһуйар үтүө учуутал, Олоҥхо оскуолатын төрүттээччи, айылҕаттан айдарыылаах оһуокайдьыт, баһаам киэҥ дьоҕурдаах тойуксут, бэйэтин тула куруук сырдыгы, кэрэни тарҕатааччы, удьуор утумун бэлэҕин илдьэ сылдьар Үөһээ Бүлүү мааны далбар хотуна. Сахаайта бу эйгэҕэ киириитэ оҕо сааһыттан саҕаламмыта. Куруһуокка кэлэн үөрэнэллэригэр, ол хорудаҕа толороллоругар хаамай инники дьэ барыта айтым урут тиийэн дьэ мин маннык айдым, маннык гынным диэн дьэ эккирээбитинэн киирэр буолар этэ. Уонна оҕолоро да кэлэ иликтэринэ кини дьэ ол айбытын хайаан эмискэ ойон тура-тура ыллаан киирэн барааччы. Онно кыргыттара кэлэн соһуйуу боо буолан дьэ биирдэ концерт буола турар диэн киирбиппит айтыбыт ыллыы турар эбит диэн соһуйбуттарын олох өйдүүбүн улаханнык. Олох саһаджарыммын бу клани клануттан элбэххэ үөрэммитим. Онаттан бу аамаҥнайгы бу сахалыы ырыа тойук оһуохай иҥин диэни клани кланы биһиэх билиһиннэрбитэ. Онтон туойан хаҕалаабытым. Түүнүн күнүһүн бу кыйан сылаас ороҥҥо сымнаҕас бириэнэҕэ утуй да утуй. Итигэр аҕатыгар көмөлөһүөн билимин велосипед тэптэ футболист аатырда. Биир көтөх ымыгы бэгэччигэ кыайбата. Биир биэдэрэлээх ууну быччыҥа уйбата. Булчуга уйбатаҕа. Сыала булчуга уйбатаҕа. Халада халыһымэйдээтэҕэ. Ханнык ханнык халада халыһымэйдээтэҕэ. Ээ, мин эмиэ сүрэҕэ соҕулэбинэ. Сибака песната сүйүн кэлин хатылдым күн тахсына сыластар сыламнан сылар мечтайдааны. Арайда саран астаңа сайданта ардах курдук түстүн алаадьы араас кэмпиэт абрикос апельсин дьабылка айдаана суох кэлли. Дьаал кэннэ вай да вай! Ужас! Хайдах да барда босхо. Өтөтө суох үлэ сылды суох сылыны таптыргына хүгүн оското сототоҕун осколайыр макура тиэйэр пэкки. Унааны сурбаказы акары булаган дуо? Лалга хымначыт саак күрдәччи булаган дуо? Хоң ярсак кей болар айыппы. Хатай не диэ? Оглар чинтир кохны көрбүкөт дуо? Бор болны бір кол курдук хылачыр. Кергеле баҕа маа сырысыл мақатаратыр көртақнырык. Төс келеке кимак келеке бәргәбәдә өдүлүгүлүгер бәргәбәдә. Аба бар домнук барбак барбак чанчырык. Бағлар баға дече чисадыр ба суматрам тиңран кырмат батаң тарам чалбака букула сылжар бадыраңа букула сылжар. Аба бар домнук барбак барбак чанчырык. Арматырма берейе ко хатарка кохырга кыкта кыры бу чосат мандия чисата кырсы ас колагыта. Уорда тоҕо охсуһукта уол. Сүйнен көрө сутургук көтөрө кырбак була хабар тебиеллек бол коргандар. Улаате мергара кате мекинини үөрыктак болом. Үлэт болом, таян болом. Үлэҕэ ылам суоҕа, камнас биэриэм суоҕа. Оннук үлэтэ суох өйүм кылгас, үөрэҕэ суох өйүм убаҕас. Оҕул лэһэт киһи билэҕит дуо? Үлэһит киһи эрдүзэ элэс гын күн тоҕдус бааларын баттахту түбүгэр субада сынньаммат эрбигэр эбит үлэтти үөр сынааты көтөҕүлэ лэһэт киһи үтэ киһи. Үлэһит киһи үтэ киһи. Ой ой оҕолор, тыр тылбыт элбэх эбит, саҥарар тылбыт салыҥ эбит. Чэйиҥ, тохтуоҕун, эйэлээх кэргэн буолуоҕун. Эйэлээх кэргэн буолуоҕун. Ыллыаҕыҥ, туойуоҕуҥ, оонньуоҕуҥ, көрүлүөҕүҥ. Оонньуоҕун, көрүлүөҕүн. Эдэр дьоннор эрэһиэҕиҥ. Эдэр дьоннор эһиэһиэҕиҥ. Хантан туран силлээтэхэ хараххар кэлэн түһэ. Хабархан урханан хараҥа тиэрдиэ. Хадаамайга хаана хайҕаммат. Саха буолар саргыгыт бэйэҕититтэн тутулуктаах. Мааны майгы бэҕэтиттэн саҕаланар. Чыбы чабы чабырҕаҕы чабырҕахтан бүттүбүт бүттэ. Айталина Мойтохонова үөрэҕин ааспыт оҕолоро билигин улаатан, бэйэлэрэ уһуйааччы аатын сүгэн кини үлэтин салҕаан, тарҕатан бар дьоҥҥо тиэрдэллэр. Марианна Хобсарова Николай Беллохов аатынан оҕо искусство оскуолатын фольклор кылааһын уһуйааччыта, Чөмчүүнэ фольклорнай ансаамбылы салайар. Саҥа кэлэн үлэлии сылдьар кэмнэригэр сайын лааҕырар ыйбыт этэ. Ол ону буллаҕына күөх экран нөҥүө иһит сууйа сылдьаммын көрбүтүм. Ийэбин кытта. Оны бу оҕолор араас бу өбүгэбит ырыатын, тойугун, олоҥхотун, чабырҕахтарын күөх экран нөҥүө ыллаан көрдөрбүттэригэр ийэм хөбүлүү көрөн бу үһэ бүлүгэ олус үчүгэй даҕаны үлэһит эдэр кыыс кэлбит. Уонна бу кыыска мин аны күһүн кыыспын үөрэттэрэ биэриэм диэн баҕа санаалаах этэ. Оннук курдук күһүн буолаатын кыттаттым бу кини оҕо искусство оскуолатыгар үлэлиир буолан прослушиваниелаах, конкурстаах ыллын даҕаны киирбэккин. Бу оҕо чахчыттан баҕалаах, оннуттан ырыаны тойгу сэҥээрэр, игин бу чахчыттан өбүгэ ырыатын ылынар кыахтаах оҕо талааннаах дуу диэн маннык прослушивание аһар. Дьэ ол онно кэлбиппэр оҕо бөҕөтө аантан мунньустан тураллар этэ. Ол онно дьэ мин эппиккэ маҥнайгыттан хардыыбын оҥорон кини аанын, эппиккэ кини үөрэтэр кылааһын атыллаан киирэммин, 4 сыл тухары үөрэнэммин, 2005 сыллаахха бу оҕо искусство оскуолатын үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрэн, 9 класс кэннэ Дьокуускайдааҕы Марк Николаевич Жирков аатынан музыкальнай колледжка фольклор салаатыгар үөрэнэ киирбитим. 2004 сыллаахха 7 класс үөрэнээччитэ Андрей быраатыгар доҕор буолан Айталина Михайловнаҕа дьарыктана тиийбитэ. Оннук оскуоланы бүтэрээр диэри үөрэммитэ. Музыкальнай колледж фольклор салаатын ситиһиилээхтик түмүктээн баран билигин Бүөтүр Тобуруокап аатынан норуот айымньытын киинигэр үлэлии сылдьар. Атын олохпор хаамайтын үрүн бу бэйэбэр хөбүлээн дьарыгым оҥостубут дьарыгым билигин олохпор үлэбэр үрүн суолтанылар. Тоҕо мин олоҕум уонна бу таптыыр идэбинэн дьарыгыра дьармиэхэ туохтаарда күндү буолар. Василий Игнатьев Үөһээ Бүлүү улууһугар уонна өрөспүүбүлүкэҕэ биллэ тахсыбыт оһуокайдьыт. Кини эмиэ Сахаайта туйгун үөрэнээччитэ. Билигин Үөһээ Бүлүүтээҕи техникум устудьуоннарыгар саха фольклорун эйгэтин билиһиннэрэр. Хата кини үөрэппиттэрин үөрдэмин аатуганабын. Ырыаҕа, тыынарга, кини оҕолордорунан аатуганан үөрдем. Эрдэ оскуола бүтэрээт музыкальный үөрэтим. Ансамбль бүтэрэн баран. Ол кэннэ таһыйабайын оҕайда, билигин оҕайда, оҕайдара, ол ураты курдук. Киһи тыыны баран хайтар курдук. Тоҕойден тоҕойдун ананан кэлбит буллаара үөттен. Хас биирдии төрөппүккэ оҕотун дьоҕурун таба көрөн көмө буолар улахан үөрүү. Дүллүкү нэһилиэгин олохтоохторо Анна уонна Николай Васильевтар икки улахан оҕолорун Кэнтик нэһилиэгэр Олоҥхо оскуолатыгар Айталина Мойтохоноваҕа 2020 сыллаахха үөрэттэрэ ыыппыттара. Кини олус үчүгэйдик тэрийэн оннуттан ылсар үлэтэ буолла кини бэйэтин туга. Ханаата оноото онну күүскэ уурар онно ото үчүдүгүллэһэр бу төрөппүт өттүттэн тэһин биир көмө наада бөҕө буолна би холортуора турбакка иккилибитин сөбүлэһэн. Чоба Чуайтылны Михайловна үөрэнэ сылдьарта мин олус үөрэбит тоҕо диэн чахчы бу бэйэтэ идэтийбит уонна атаҕар турбут ки аатын суолун оҥостубут ки уонна кэлин улаатан баар олоҥхоло оһуохтара баар атын эйгэҕэ барыахтара ол эрэн ханна да барбыттарын иһин бииркэн туттаһыныахтара дии саныыбын. Айталина Михайловна 2000 сыллаахха оҕо искусство оскуолатыгар фольклор отделениетын арыйбыта. 2009-тан 14 сылга диэри манна директоринэн үлэлээбитэ. Оҕо искусство оскуолата директоринэн үлэлиирин хаҕана сүрдээҕин методическай өттүгэр буоллун уонна бу учууталлар курстарын, саҥа көрүүлэрин бу искусство араас өттүгэр туохтарын кини как опыттаах киһи быһыытынан учууталларга үрдээн үчүгэйдик көмөлөһөн уонна үлэлээбитэ. 2015 сыллаахха Айталина Мойтохонова Олоҥхо оскуолатын арыйаҕыттан ыла Үөһээ Бүлүү улууһун үгүс үөрэнээччилэрэ өбүгэлэрин фольклорун туһунан билиилэрэ лаппа үрдээбитэ. Ол барыта хас биирдии күрэхтэһигэр ситиһиилэриттэн көстөр. Миэхэ бу Христопер Максимов фондата бу наһаа үчүгэй ырыалаах чыычаах диэн бу маннык наһаа үчүгэй бэлиэ биэрдэ. Бу сахаларга эр дьоҥҥо эрэ бэриллэр бэлиэ. Ол гынан баран бу бэлиэни республикаҕа Саха сирин үрдүтүнэн дьахталлартан бастакы миэхэ тиксибититтэн наһаа үөрэбин, наһаа дьоллонобун. Бу бэлиэ миэхэ ханнык да наҕараадатааҕар саамай улахан бэлиэ буолар. Уонна бу бэлиэннэн мин кынаттанан дьэ билигин үлэлии хамныаҕа сылдьабын. Саханы саха дэтэр Сахаайта Айталина Мойтохонова курдук инники кэнчээри кэскилбитигэр бэйэтин билиитин уһуйар, оҕолор дьоҕурдарын арыйар дьон баалларын тухары саха араас өрүттээх фольклора сайда, кэҥии, киэркэйэ, аан дойдуга аатыра туруо. Утум салҕанар, ситим быстыбат.